Nan ral duhdaw uh, a lo huatu pawl parah ṭhatnak tuah uh. A lo camtu pawl khi thluasuah pe uhla, a lo hremtu pawl hrangah thlacam uh. Mi pakhat in na biang a lo beng asile khatlam khal tun hrih aw. Mi pakhat in na khot angki lenghruk a lak ahcun na angki sunghruk khal pe cio. Na thilri pakhatkhat a lo diltu an um ahcun va pe aw. Cule mi pakhatkhat in na thil an lak le va dil sal nawn hlah. Na hrangah tuah hai seh ti na duhmi kha midang hrangah tuah ve aw. Thu thianghlim kan siarmi kan zate hrang Pathian thluasuahnak pek sak hram seh. Thla kan cam ta ding. Bawipa, tuihsun ah kan hnenah Thlarau na um ruang kan lungawi, na hmin ka lo thangṭhat si. Ka lo thangṭhatnak tla in cohlan sak si ti kan thei, kan lungawi. Kan hnenah nang in thu in sim sal aw, nangmah ih mi ze ṭawmpitu kan sinak, kan tisa kan suahkehmi, kan ṭhancihmi, tisa duhnak sal ihsin luatnak dingah nangmah mizia duhdawtnak a khatmi, ral a duhdawtu Pathian, ral hrangah Fapa neihsun a petu le ral hrangah a thitu Fapa Jesuh Khrih nangmah Thlarau cu kan sungah nung in, nitin te kan pehtlaihmi hmuahhmuah parah le atu ih kan pehtlaih hrih lomi, kan hrangah thil ṭha zianghman tuah dah lotu pawl hnenah an hrangah nangmah kan hrangah nunnak na pek pe theitu si dingin na Thuthang ṭha in zir in kan nunnak na Thlarau hmun kau sinsin luah khat hram aw tiah na hnenah bawmnak dil in Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Tunaite ah Sri Lanka churches pawl, kohhran ah, biakinn ah, extremist, Muslim extremist pawl in bomb an puah kha nan thei cio maw? Thei ti, meithal thawn an kap. It's terrible, minung 300 lenglo an thi, 500 lenglo hliamhma an pu. Restaurant ah, church ah an kapmi nan thei ding. Nan thei ve tein ziangtin nan thinlung a lang? Ziang si nan thinlung a lang bik? Thinhengnak a lang maw? Asilole Muslim pawl huatnak a lang maw? Extremist pawl huatnak a lang maw? A hrekkhat cu huatnak nan lang ding. Hlanlai ah an rak buai dah ih lai Christian pawl le Muslim pawl Crusade War an ti. Cu si Crusade timi tla rami si, ṭongkam kan hmanmi khi ti. Cumi lai ah cun an rak that aw ciamco. Napi in an rak that aw ih cun Muslim pawl in Jews pawl tla an rak that ih tampi an rak that ih cun khativek buainak biaknak ruang ral tampi a suak nan thei dah ding. Tunaite ah khavek ih thah-awknak a thleng tikah Bawi sun leitlun a rak sim ciami a si. Mi hrekkhat cu an lo hua ding, an lo that ding, thawng an lo thla ding a ti. Sihmanhsehla nannih cu nan ral duhdaw uh ti. Ziangruangah tile hmaisa amah Pathian ih a ral kan si lai ah a Fapa neihsun in pe ih a ral kan si lai ah Jesuh Khrih kan hrangah a thi. Cumi Thlarau kha na sungah um si ahcun, keimah, ka Thlarau na sung um si ahcun, keimah ih ka ruah vekin le ka duhdawt thei vekin ka hrangah zianghman thil ṭha tuah lotu, ka hrangah siatnak a tuahtu, ka thin natertu hrangah ka nunnak ka pek a si. Genesis Semtirnak bung 6 sungah cang 5nak kan hmuh cu Pathian ih milai sersiam a sir aw, Pathian a thin na a ti. Milai sualnak ruangah Eden dum ah a ra ih, "Hei, Adam, khui ah sawn na si?" a ti. A riahsia Pathian a ninghang milai sersiam. Sihmanhsehla cuih a riahsiatertu hrangah nunnak petu Pathian kan Pa Pathian, Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah cun kan Laimi lak khalah nan thei ding tampi, biaknak ruangah huat awknak tampi nan thei ding. Thah-awknak tiang, talbelh tiangin an rak thawi awk ngam an um. Aizawl kan um lai ah kohhran pakhat cu an ṭhen aw ih, an biakinn an cuh aw, khatlam ah hreitlung an keng, khatlam namtong hreitlung thawn an tong aw ih, mi burpi phuai hnih thah-awk an tum thlang. Cozah in biakinn an khar sak ih, "Khei, zohman biakinn nan tham thei lo," an ti. Aizawl ah an um dah. Tahan area khal nan thei dah ding, biaknak ruangah thawng tiang an thla aw si lo maw tiah? Thuanthu nan thei ding. Laimi lakah biaknak ruangah huat awknak tampi nan thei ding. U le nau hman hmuh thei lo in ti. Cuvekin tampi nan thei dah ding. Asinain Jesuh Khrih in zirhmi, Jesuh Khrih in zirhmi cu na ral duhdaw ti. Himi ziangvek context ah a sim ti si len cu hmaisa, himi Matthai, Luke bung 6 sung kan zoh si len. A hmaisa bik ah cu ziang a sim ti le cu Sabbath ni ah khan dungthluntu pawl Bawi Jesuh kha hmuan ah an feh, Sabbath ni an rilrawng ruangah sangvui pawl kha fang kha an lak ih an nuai ih an ei ih ti. Sabbath ni hrimhrim ah ziangtik hmanah thingthei rah ṭot lo ding, tuah lo ding, hnaṭuan lo ding kha a si tikah an kawk. Farasi pawl in, "Hei, nannih pawl kha daan nan bawtsia a si, ziangah Sabbath ni ah thingthei rah nan ei, thlaici nan zut," a ti. Bawi Jesuh in ziang a ti, "Hei, David le siangpahrang le rualpi pawl tla kha, ralkap pawl kha an rilrawng tiah puithiam ei ding kha an ei kha nan thei lo maw?" Himi ka timtuah tik ka thinlung langmi ziang si ti le cu. Amazon ah nan thei dah maw, Amazon ṭual pawl? Laimi hna ṭuan, Amazon company hna ṭuan in cule nikhat cu Amazon neitupa Jeff kha ra cu hinah Indiana khan ti. A ra ih a ra lut in company ra zoh ih a vak rero, hnaṭuannak a vak rero kha. Cule thil a ṭha lomi kha a hmuhmi a lak ih hnawmpung a hlon phah vivo. Laimi pa khan a rak hmu cu kha kawk ih kha supervisor hnen ka lo report ding khan ziang si na ṭuan la na vak rero a ti. Laimi pa in rak kawk cu, cule ziang si le kha thil na hlon tla kha maw ka lo hmu, camera in ka lo zuk ho ko in, cell phone ka lo zuk, ka lo report ding a ti. Jeff kha hni cu a hni suak tuk ih, "Good job," a ti tlansan ih. Supervisor pawl in ra sim kha pa kha company neitu a khun a thei maw ti. Ai, a ti. A ṭih lutuk cu. Ina a hnuai ah ziang tin ti le Jesuh kha an rak kawk cu Jews pawl, Pharisee pawl, "Hey, nannih pawl kha dan nan bawh, nan pa bal a si, mi ṭha lo nan si," a ti. Cutikah Jesuh in ziang ti le a sim, a sim thluh hnuah ziang ti le, "Keimah hi Sabbath neitu ka si. I am the Lord of Sabbath. Who are you talking about? You don't even know who do you talk to. Na biakmi zo an si ti hman na thei lo," a ti. Cun a hnuai ah ziang a sim bet ti le cu, Sabbath ni ah khan amah phiar duh ruangah mina kutzeng pa an rak hruai lala, a tidam sile kan mawhsiat ding dan vekin kan awk thei ding an ti. Cun Jesuh ziang a tuah ti le cu, khai Sabbath ni rori ah khan a damter hai. Sabbath ni ah mi damter maw ṭha, asilole zoh men ha ṭha? Laimi pawl ka sut ṭheu ih tahṭhimnak, cawlni ah thuthang ṭha sim ding na ra ih, kawhhran upa pakhat lo sut sila maw? Necktie thawn na ra ih, na sermon ding na timtuah ṭhelṭhel, na zal na pai. Sanlam lakah ruahpi sur ciamco, lihawng nan hmuan thlang fate, nan hmuan thlang te naute lihawng rak fen hmu awla. Lihawng a rak fen ih, cumi na sar ding le cun na cin ṭhen, na khot ko na phoih ṭul. Biakinn ah thu na sim ngah nawn lo ding. Kum khat ah voikhat caan na nei fawn. Kha, na zoh sile, na rak kei maw, thu na sim kei maw, maw, nauhate na ser sawn ding, upa pawl lo sut sila. Zohman a lo thei lo, naute na tlan sile, zohman a lo thei lo ding cu, na hmu ti khan lo thei lo ding. Cun, thu na sim le naute thi ding. Thu naute na ser le biakinn ah thu na sim thei nawn lo ding. Khuimi na tuah deuh ken upa pawl. Thungai maw? Kha, voi tampi cu we are so religious. Biaknak lamah cun biakinn mipi hmai lang kan duh nain mi hmu lo te ah kan tuahmi kan palh ṭheu tiah. Cun Pathian in zoh ringring mi si. Cun ah Farasi pawl cun Sabbath ni a ul maw ul lo an zoh. Dan ih sal an tang ih, asinain kan awk ding an ti tikah Jesuh Khrih in Sabbath ni a damter. A hnuai lamah ziang thu um bet ti le cu, mi tampi a damter, mi tampi a damter, mi tampi a damter a ti. Kutzeng a damter, mina a damter, natnak phunphun a damter. Sinain Israel pawl cun an zum cuang lo. Farasi pawl an zum cuang lo. Mina a damter khal an zum cuang, kutzeng a damter khal an zum cuang lo. Cun neta cu ziang sim bet ti le, cang 20nak ziang ti le cu, mifarah, tuini mifarah pawl cu mi thluasuak nan si, Pathian uknak nan ta a si ding. Tuini rilrawng pawl thluasuak mi nan si, khopkham zet ih pek nan si ding a ti. Aw, tuini mitthli tla rero pawl mi thluasuak nan si, mi lungawi nan si a ti. Tuihsun ah huatmi pawl, hnonmi pawl, riahsiatmi pawl, hmuhsuammi pawl, cang 23nak ah, tuihsun ah huatu nei pawl, huatmi pawl, mi riahsiatmi, hnonmi pawl, aw, mi hmuhsuammi pawl, mi lungawi nan va si so. Vancung laksawng nan nei a si. Cuvekin tuhlan ah prophet pawl ah, Old Testament, Old Testament san lai ah prophet dik pawl kha an that, an zuar, an hua, an hnong. Prophet lem pawl, minung duhdan ih thu simtu pawl kha an uar. Cumi cu an rak tuahmi si ruangah tuihsun ah huatmi pawl, mi thluasuak nan si. Aw, mifarah pawl. Leitlun ih huatmi, leitlun thluasuah pek lomi mifarah pawl, refugee pawl, umnak nei lo tlan pawl, mi thluasuak nan si. Tuihsun milian pawl, mualpho ningha nan si, nan lennak cem zo, khopkham nei pawl, tuihsun a pumpuar a hni rero pawl, mi ih porh rero lomi pawl, nan cem a si a ti tuihsun ah. Cang 26 tiang ah. Bawi Jesuh simmi pawl zoh ni ko la ti. Leitlun zumtu pawl kan dinhmun kha Bawi Jesuh himi a simnak nan ral duhdaw timi kha zumtu diktak pawl le amah lala Jesuh Khrih Messiah a rat lai kha leitlun mi pawl an duh lamlam lo, an hnong. A fel, thil mak a tuah, mifarah zonzai a bawm, rawl tampi a dar, rawl ei ding le an rilrawn ca rawl a pe, mina a kaitho, mina a damtir, mithi kaitho sinah an hua deuhdeuh, an hua deuhdeuh. An mit a caw. Curuangah mitcaw le mitcaw nan hruai thei lo ding a ti. A hnelum ah cang 31nak ziang sim si le cu, nanmah duhtu lawng nan duhdawt ah ziang so ṭhahnem? Misual bik pawl, gang leader pawl khan mah duhdawt cun duhdawt si a ti. Cuvek fang Khrihfabu kan tam ti aw. Mai pawl lawng duh, mai member lawng duh thei, mai hrinhnam lawng duh, mai khua lawng duh, Indianapolis um lawng duh, Texas um pawl hua tivek tla kan thei ti aw. Cule Michigan pawl hua tivek tla um thei ti aw. Oh, minung tampi um, culole Hakha lawng duh ih Falam pawl hua, Zotung lawng duh ih Zophei hua ti ve. Oh, mah hrang thil ṭha tuahtu pawl, pa lo thil ṭha nan tuah sile, ziang so danglamnak nan nei? It's like nothing. It's nothing. Nanmah hrangah thil ṭha tuah theitu lo lawmtu lawng nan duhdaw sile, Muslim pawl kha, Buddhist pawl khan tuah, gang pawl khan nan tuah, gang leader pawl khan nan tuah. Misual rukru pawl khan nan tuah. Ngahsal duh ruangah nan tuah si cun zianghman nan biaknak kha pakpalawng men, zianghman danglamnak nan nei lo. Nanmah parah upatnak lo petu, lo sunloihtu, thil ṭha tuah theitu lawng nan duhdaw a si cun kha pawl kha rukru mifir pawl khan tuah ṭhumi a si. Cang 30, 31, 32, 4, 5. Nan et bia, nan ral duhdaw uh ti a simmi si. Cun cang 37, mi soisel hlah uh ti. Mi va ngaithiam uh ti. Kha, Amazon ih hnaṭuantu pa kha cing ring maw, Laimi pa kha tahṭhimnak ka simmi kha. Jeff Bush, Jeff Boss kan ti maw? Bush, Bush lo Boss ti aw. Jeff a rak soiseltu pa kha zoh hnik uh. Cuvekin leilungpi sersiamtu Pathian a si. Pathian ih amah duhduh a ret ih amah duhduh a thitir, amah duhduh a nungtir ih amah duhduh ziang hnaṭuan a pekmi si. Nang le kei mi va soisel hlah uh ti. Jeff soiseltu vek kan si lo ding kha thupi a ti. Mi thil kha midang va ṭhen aw ti. Nangmah lo ṭhen thei lotu, na parah zianghman lo upatnak lo pe lotu, thil ṭhatnak lo tuahsak lotu, a lo huatu kha pa hnenah thil ṭha na tuah sile, thil na ṭhen sile, Pathian a lo ṭhen ding a ti. Kan cu minung ṭhen kan duh cu tiah Pathian in ṭhen lo. Minung ih lo cawimawi sile Pathian in hnen ihsin sunlawinak na ngah nawn lo ding a ti. Mitcaw le mitcaw an hruai thei lo, cang 39nak ah. Cun a net 40nak a simi cu tlawngta cu a ti. Saya hnakin a tum thei lo a ti. Asinain a zuam sile saya vek si thei ding a ti. Kan sayapa cu zo a si? Bawi Jesuh Khrih si lo maw? A sim duhmi ziang sile keimah hman in hua a si ahcun ti. Keimah Messiah hman in hua ih mithi ka kaitho ih mina ka damtir ih rawl nei ei ding nei lo 5000 lai ka pek ih keimah hman in hua a si cun lo hua ding, curuangah tuni a huatmi nan si, mi thluasuak nan si. Tuisun ah hnonmi nan si, mi thluasuak nan si, mi so domi nan si, mi thluasuak nan si ti. Leitlun ah nan pa size thokin nangmah nunnak nan kawhhran upa zumnak diktak ih nung si ahcun leitlun ah huat a tong ding ti Bawi Jesuh rak sim ciami Matthai bung 5 sung khalah leitlun ah an lo hua ding tuurul lakah, cinghne rual lakah tuurul thla vek lo thlami a si ti. A bik tak a huatu pawl zo an si kha laifang ah khan. Muslim pawl an hua lo, Buddhist pawl an hua lo, Jews religious leader pawl, biaknak hruaitu pawl an huatmi si. Thlarau mi awtir zet pawl an huatmi si. Kha pawl a huatnak a tongmi si. Cun ziang a sim bet ti le cu, tlawngta cu a ti, amah a sayapa vek cekci kha si thei ding a ti. 41, 42 ah, nannih pawl, a sim duhmi cu kha Farasi pawl kha, biaknak lam ih thei aw zet pawl, thlarau mi te zet pawl, mi soisel hmang pawl kha, nan mit sungah thingtum tumpi kha hman hlon ta lo in nan rualpi, nan unau mit hnawm fate cu na coih nan tum a si, nan ning a zak lo maw? Jeff rak soiseltu pa kha, nang cu zo so na si, employee, a kuthnuai a dot 30, 50nak hi umfang na si. Nang kha a neitu company neitu pa ziang na soisel, na ning a zak lo maw? Nangmah mit sawng ih na hnaṭuan men aw, mi hnaṭuan a buai hlah aw. Zo so na si, nazi pakhat ah tangka dollar 20 ih cawmmi fang na si, hire mi na si, nang cu hi company hmuahhmuah neitu billion leitlun ih a lian bik pa soisel ngamtu maw na si, na ning a zak lo maw ti. Tlung thlang aw, a supervisor pa na fire an ti. Na ning a zak lo maw, na hnaṭuanmi ṭuan lawn, mi cu ziang so na rak hnaihnok, mi cu na report sak bai. Kha vek mi sual mi ṭha lo company kan duh lo, go home. A fire ti nan thei maw Laimi pa kha? Laimi tampi kan palh ṭheumi cu biaknak lam kan ṭhang kan ti, kan thei deuh kan ti le midang soiselnak kut mit kan meng ṭheu tiah. Kha pawl kha Farasi pawl, leitlun biaknak sakhua pawl ih an neimi a si. Cang 41, 42nak, thingkung cu a rah in nan thei ding a ti. Himi a rah in a ti tikah hin voi tampi, oh, ziang vek so rah a ti. A hnuai a vun simi Bible kan siar tikah a dung le hmai kan siar. Thingkung cu a rah in nan thei ding a ti. A ka sung a suakmi ṭong in nan thei ding tinak si khalam zong. Minung pakhat cu thlarau mi taktak si maw si lo timi a ka sung ṭongmi nan thei ding. A thinlung sung ummi kha ṭong ding a ti. Mi soiselnak a hmangtu pawl a thinlung ah mi siatnak lawng rak khat ruangah a si. Cun tuihsun ah mi soisel hmang nan plan, tuihsun ah Pathian thu in lo sim hram seh. Na ka sung ih a suakmi kha na thinlung ummi lawnglawng si, a suak a ti. Cang 34, 45nak ahcun, hey, Farasi pawl, nannih sungah zianghman ṭhatnak a um lo. Nanmah cu thlan roppi khi sirang hnihmi vek nan si. Nan sungah cu a thu lawnglawng khat cu nan kaa ih a suakmi cu mi soiselnak, ṭhatlonak lawng si. Nunnak tinung nan kaa in a suak dah lo, duhdawtnak suak dah lo, ṭhatnak suak dah lo. Mi soiselnak nan sungah, mi soiselnak a khat, nanmah le mah cu lenglam in nan tuam aw ih, nan sungah a thum aw, nan khup aw ih, curuangah nanmah cu mi hrokhrawl nan si. Thingkung cu a kaa ih suakmi nan thei ding. Oh, thingkung cu a kaa ih suakmi si lo ti. A ran nan thei ding ih, milai cu a kaa ih suakmi nan thei ding. Thingkung kaa in zianghman suak dah lo ti aw. A ran nan thei. Cumi cu a ṭong si. Laimi pawl khalah, James khalah voi tampi cumi cu, biaknak lamah ka teima ti zet pawl, Pathian thu ka thei ti zet pawl, a kaa ih ṭongmi zoh la, a kaa ih ṭongmi zianghman ṭhathnemnak um lomi a ṭong suak, mi siatnak reltu le mi thangsiattu si le a zumnak pakpalawng men zianghman ṭhathnemnak nei lo si. Innsaktu a netabik a simmi cu 46, 9nak a simmi cu ziang si ti le, 46, innsaktu phun hnih an um a ti. Zokhal ka simmi a thei ih a nunpitu cu lungpi par innsaktu a si ti. Ka simmi a thei nain nunpi lotu cu vulnel parah leilung menmen innsaktu a si, ruahpi thli a hrang ti, tidai a lian tikah cun a fen thluh ding a ti. Matthai sung khalah a simmi si, Luke sungah record a pekmi, Luke record a pekmi. Curuangah cun tuisun ah zumtu unau pawl, a theih lawng theitu si lo, a nunpitu kan si ding kha tuisun thla kan cam ziomi khal si. Mission school kaitu kai lotu si kan zate Pathian thu kan theimi kha a takin nunpi theitu kan sinak dingah lungpi innsaktu cu zo vek a si. Thli hrang ding, ruahpi sur ding, leitlun ah zo vek nan si khal le, you are going to face trials and temptation problem. Nan nun ah education ah tlawng ta, college tlawng ta, high school tlawng ta nan si khal le, nu le pa nan si khal le, inn ah nau um nan si khal le, nan ihkhun par khalah nan ruahnak sungah thlipi a hrang thei. A lo huatu an um ding, a lo relsiatu um ding. Sipuai a ngui ci financial ah, mentally, socially, financially, intellectually, you're going to get trouble in the world. The world system is broken. Sinan, ka thuzirhmi vek a nungtu pawl cu, you will stand out. Thlipi lak khalah, ruahpi sur khalah, nan ding thei ding. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah hinah ziang a ti Bawi Jesuh Khrih in, "Hey, nan ral pawl duhdaw, ziangtin, how do you win the battle? Raldonak ziangtin nan neh thei ding?" Mi ka timtuah lai, ka langmi cu, kan Laimi pawl ka zoh tik, politician pawl ka zoh tikah, zaangfak zate voi tampi kan sinak um. Ziang ruangah an phunzai mah le mah do awknak in. Cun a politician pawl rak ka ti ṭheu. Politics nan khelh tikah, MP nan cuh tikah, Congress nan cuh tikah, mi siatnak khan neh tum hlah uh. Nangmah vision na neihmi kha sim awla, Pathian in a lo pekmi fimnak kha sim awla, mi nan lo duh ding rinsan tlak na si le cun lo vote hai seh. Mi siatnak hmangin vote ngah tum hlah uh. Thil ṭha nan hmuhmi lawng sim awla, ralṭha in cumi ah keimah hnak vision ṭha nan nei le vote ko uh. Keimah hi ka ruahnak ahcun keimah hi Pathian in pekmi kan ram miphun tungdingtu ah ka si, ka ruahnak, ka fimnak Pathian in pekmi hmuah, vision hmuahhmuah hi nanmah hrangah a ṭha si tiah sim ralṭha nan sim ngam ding kha thupi mi si. Confident in God, Pathian ah rinsan nan sim ngam ding thupi ka ti. Biaknak sung lala hmanah zoh hnik lo voi tampi cu, biaknak sung hmanah voi tampi soisel awknak nan hmu ṭheu, nan thei ṭheu ding. Cu hmuahhmuah lakah Bawi Jesuh simmi cu, "Nan ral duhdaw uh," ti. Oh, asile amah te duhdaw maw? A simmi vek a nung maw Jesuh te? Amah zuartu ding Judas Iskariot kum 3 sung an umpi ti aw. Amah na ko ih rawl a cawm, thil mak a tuahmi a pe, a zirh, leitlun fimnak, Pathian thuthuk pawl a zirh, leitlun pumpuluk lei thei lomi vancung uknak thu a zirh. Cu hmanah an lakah tangka an kilter, a rak ru phahphah an ti Judas Iskariot kha. Jesuh Khrih in kum 3 sungah voikhat hman a relsia dah lo. Voikhat hman a mitsen a zoh dah lo. Voikhat hman thinheng mit a zoh dah lo ti. A netbik zan ah, "Nan lakah minung pakhat in nan lakah pakhat in zuar ding," tiah. Wow. Are you sure? Thungai maw? Ziangtin nangmah kan lo thlun, ziang maw kan tan kan lo thlun si, ziang nangmah cu ziang kan lo zuar thei ding ti. Ziang ruang khatin an mangbang thluh ti le Jesuh Khrih in voikhat te hman a hnaṭuanpi a dungthluntu kha amah thattu ding kha relsia dah lo tinak si. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Cumi thlarau kha na sung um si ahcun, nan i deacon nan ṭuan tlang tikah, mino upa nan ṭuan tlang tikah, nan thinheng caan um, nan ruahdan cu bang awk lo caan tampi um ding e. Ruahdan bang aw hlir nan um tlang si le, mi aa hlir nan um khawm tinak si. Cun a pacang pawl tak a ti ṭheu i, na nupi khan na ruahdan vek si lo i, a ruahdan dang, duhdan dang rak nei si le cu, na lungawi sawn aw ka ti. Na duhdan kha lo dokalh tikah, wow, keimah pacang ṭha rori hi tluk i mifim, hi tluk i fim rori hnak i ruahdan ṭha tiah a ruahmi rak nei thei cu ka nupi fim si ti nan ruah ṭul ka ti ṭheu. A harsa ding deuh pal pawl. Nupi fim ka nei si lungawi. Na nupi kha ruahnak nei lo in ziang na ti, arsa suang ti le e, voksa suang ti le, lungtum rak suang ti le e lo ti si ziang ti na ruat ding. Nupi aa na nei tinak si lo tiah. Mino pawl ta nan ruahdan danglam tikah, oh, Curuangah Pathian ih ruahnak, Pathian fimnak khuimi bik si kan theih theinak sawn si. Fimnak tampi in pem kan sum bung, kan sum khawng ih Pathian ih ruahnak ram ih khuimi kan theih theinak si. Cun kanmah ruahnak minang umter kan tum nawn lo. Jesuh ziang a ti, "Ka dungthlun duhtu cu amah ih duhnak tantan ka dungthlun seh," ti. Ziangruah kan hua, mi kan hua ti le kanmah duhdan vek um lo mi si ko lo maw tiah? "Ai, ka nupi hi ka thu va lunglawm vang ve, ka thawi thlang men ding e," ti vek um dah maw? "Ai, ka lo beng men ding, ka thu na lung tuk ih hi vek nupi ka duh nawn lo," ti um nawn maw? Um dah maw? Nu pawl lo ti dah maw cutin? "Ka nupi mi thu el ti nei lo, hi vek nupi ka tuar thei nawn lo," ti um dah maw? Mino pawl te ziangruang el ṭheu. "Ai, hi pa hi kan thu lawnglawng e, amah ruahnak nei lo tuk, hi vek ruahnak nei lo kan duh lo. Thu mi thu lawnglawng e, yes, yes, ti ringring ka duh lo," ti vek um dah lo. Jesuh in ziang a ti? "Ei, nannih pawl ka dungthlun duh pawl ziang ti khalah ka dungthlun duh le nangmah duhnak tanta aw. Na ral kha duhdawt aw. An lo beng sele khalam tun bet awla na coat angki in lo dil sele." Tusun kan chairman pa ih coat angki kha mawi nawn ka dil kem ka ti rero ti. A coat angki in lo dil sele ziang a ti? A sung pek bet aw ti si lo maw? Come on! Jesuh Khrih a lo fial tikah nan tuah thei lo ding a lo fial dah lo. Nan tuah tikah laksawng lo pek ding a ret ciami um si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Khatlam a lo beng le na thih tiang lo beng ding tinak si lo, na angki lo dil le taklawng na um ding tinak si lo. Na angki lo dil sele Pathian in laksawng lo pe ding, a thil la zianghman lo cawi, na cawi tikah zianghman lo pe thei lo tu hnenah pe aw ti. Jesuh Khrih kha a tangka, a angki an phoihsak ṭheh, a hminṭhatnak an relsiat tikah an cil an phui, a siangpahrang Pathian sinak hmel a lang nawn lo. Cross parah ningzak zan an ret laifang ah ziang cang? Pa na theihsak tikah hmin hmuahhmuah lakah hmin sang bik a pek a ding. Pathian min thangṭhat si ko seh. A hminṭhatnak hmuahhmuah kha an hlon thluh, mina tidamnak a hlo thluh. Zohman an thei nawn lo. Mithi kaihthawhnak an thei nawn lo. Minung 5000 rawl pek an thei nawn lo. Thlipi a daihtir an thei nawn lo. A thil mak tuahmi hmuah melmang an dum ṭheh, a hmai an man an nam man man ṭheh. Cross par ningzak zan an tuah, a angki an phoih ṭheh. Sinain cu ṭheh pa in ziang a tuah? Hmin hmuahhmuah lakah hmin sang bik Pathian a pek si. Wow, cuvek Pathian aw kan nei. Nangmah nunnak kha cumi laksawng kha lo pek duh ruang Pa in laksawng lo pe ding a ti. Kan biakmi Pathian kan thei lo ṭheu voi tampi cu. Kanmah ih ruahnak kan hum tikah, kanmah ih duhnak kan hum tikah, kanmah ih ruahdan, ngaihdan, pomdan kan hum tikah, kanmah ih dignity, kanmah ih credit kan hum tikah midang kha kan mawhsiat ṭheunak a si. Cun ah zo vek hmanin na thuanthu ah ziangah ti le khatin na ral duhdaw ti le nangmah lo huatu, a na thinhengtertu, a lo phiarsawmtu in na thuanthu danglamtir thei lo, nothing can take away from you. Na ṭul lomi lawng lo laksak thei. Na ṭul taktakmi, Pathian na hrang a tumtahmi ṭuansuahnak dingah a lo huatu minung pawl in leitlun saram le ramsa pawl seh, thlisia ruahsia pawl in ziangtin, nothing can take away from your destiny. Your destiny, your future is in my hand. Ka nunnak, na thuanthu kha keimah kut sung um ruangah leitlun mi pawl kha don't worry. Phang hlah aw tinak si. Paul lawng si, Jesuh Khrih lawng si lo maw, dungthluntu pawl. David siangpahrang nunnak thuanthu ka siar tikah, wow, a va mak ve ka ti. Siangpahrang a ṭuan hlanah amah thattu ding Saul in thah a tum rero nain amah thattu ding that thei hmanh a that dah lo. Ṭongkam sia hmanh a relsiat dah lo ih a mualpho dah lo. Amah that tum ih dawi rero laifang kha. Cu hnu khalah amah thattu ding Saul kha ral in an thah tikah a tesin siangpahrang can hnu ah Saul ih tesinfa pawl nih kalehsaci vengeance, phuba la in a that lo. A tupa tiang, a rualpa, Jonathan ih fapa a tupa tiang kha a cawm ih a ṭha bik cabuai tohkham ah, siangpahrang tohkham ah rawl a eiter a si. A va mak ve ka ti. Siangpahrang Pathian in, "A man after my own heart," ka thinlung keng a si a ti. Curuangah cu Pathian fa taktak cu, thlarau mi taktak cu, a man after God's own heart kan si. Kan zaten thlarau mi cu biakinn sung ziang kan tuah timi si lo, ziangvek degree kan nei timi si lo, ziangvek title, president, secretary, deacon maw kan ti awk, PhD, doctor timi si lo. Thlarau mi taktak cu Pathian ih thinlung keng kan si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun ah Pathian thinlung keng cu ziangvek si, Pathian a seherhmi pawl seherh ringringtu, thlarau hlo pawl hrangah mitthli tla ih thlacamtu pawl, Jesuh Khrih a tlenmi pawl hrangah thinlung, oh, maktarai thinlung a zur ih thlacamtu pawl, Jesuh Khrih a ṭahnak ṭaptu pawl, Jesuh Khrih a riahsiat a riahsiatu pawl, Pathian lungawinak lungawitu pawl kha thlarau mi taktak pawl an si. Paul ih nunnak kan zoh silen, amah huatu pawl hrangah thlacam ih, Rom bung 9nak in nan siar silen nan hmu ding. "Aw, Pathian aw, ka miphun pawl ka duhdawtnak cu na thei a si. Hi Israel miphun pawl hi kumkhua nunnak an ngah theinak ding keimah sawn hi hell ram ah thlak si khalle ka poi ti lo. Aw, a va mak em, a ti Paul in, Rom bung 9-nak nan siar selen. Jesuh Khrih cross par an thah laifang ah ziang a tuah? Cross par a taklawng rel laifang, "Ka Pa, an sualnak ngaidam aw, an sualnak ngaidam aw, an sualnak an thei lo a si," ti amah thattu pawl hrangah thlacam theitu Jesuh Khrih si. Cumi tikah leitlun ah zohman laksak thei lomi si. Tuihsun ah teh nang ha zo ha ral na nei? Hrekkhat pawl an ti ṭheumi cu, "Ka ral cu ka duhdaw nain kan pa ih farnu ka duhdaw thei lo," an ti ṭheu, tiah, "Ka ni ka duhdaw thei lo," an ti. A um thei maw cuvek? Come on, um thei maw? "Ka ral ka duhdaw nain ka ni ka hua," tivek um thei maw? Come on, that's a thupan le thupan lawnglawng a si. Thil cang thei si lo. Na ral, "Ka ral ka duhdaw nain kan deacon pakhat lakah pakhat ka hua," tivek um thei maw? Come on, um thei maw? Come on, let's be real. A nai. "Ka ral ka duhdaw nain Laimi lakah cutei, cuvek mi hrinhnam ka hua," tivek um thei maw? "Ka ral ka duh nain Ngawn ka hua," tivek um thei maw? "Ka ral ka duh Zahau ka hua," tivek um thei maw? Come on, come on, let's real. Yes, nan duh lo zawng si mang e te. "Ka ral ka duh nain Hakha ka hua," tivek um thei maw? Thei lo, "Ka ral ka duh nain Muslim ka hua," tivek um thei maw? "Ka ral ka duhdaw nain Buddhist pawl ka hua," timi um thei maw? Come on, let's be real. "Ka ral ka duhdaw nain ka mitthli tlatertu ka pasal, ka nupi, ka unau, ka farnu, ka Baptist, Presbyterian maw ka hua," timi um thei maw? No, no, no. A hla tuk cumi cu. Cun atu sin a zumtu unau pawl, leitlun biaknak sakhua ah lo bum hlah seh. Leitlun Pathian a duhdawtmi milai pakhat na hua a si ahcun Pathian duhdawtnak na sung um lo tinak si. Terrorist pawl duhdawtnak vek fang, ISIS pawl in mah lamṭang cun duhdawt ko kho. Al Qaeda pawl in phuai pawl cun duhdawt ko kho. Cuvek fang si. Ka ral ka duhdaw nain miphun pakhat, hrinhnam pakhat, kawhhran pawl pakhat, biaknak pakhat ka hua nan ti si ahcun Pathian duhdawtmi kha na duhdawt lo si ahcun na sung Jesuh Khrih duhdawtnak um lo, milai duhdawtnak fang si na neih mi. Ka ral ka duhdaw nain timi kha Jesuh Khrih cu minung duhdawtnak si lo, agape love, Pathian duhdawt taktak kha na sung um si ahcun zohman leitlun ah huatmi na nei nawn lo ding. Curuangah kannih Laimi tla Khristian ziang ruangah kan cang ve timi kan sim ṭheu ih America ram ihsin kan miphun kha si lomi, kan standard kha bang uh lo, kan ruahdan kha bang uh lo, kan ṭong kha bang uh lo. Carson te family an ra, Hakha an lun ra phum, midang khal an ra, anmah an ral, ziang an tuah, an rat tikah an lungawi ti Laimi pawl an duhmi an tuahsak mah. A nupi Carson nupi tla cun sim ṭheu kha. A kai, a sui ha an zoh ih, a ha an bauhsak ih, a hmur, a hnuai le a tlun hitin an phensak ih, a ha sui ha an zoh ih nu pawl in. Khalai ah kan Laitlang ah toothbrush um hrih lo cu. Nupi fel, fala fel pawl in thla thum ah voikhat ṭawng sunhlu kung te an ha an rawt ṭheu an ti. An ha thu cumi kha a nupi a ṭap ringring si. Ziang ruangah khatluk ih amah ṭaptertu, an thinnatertu lakah an nunnak an pek. Jesuh Khrih duhdawtnak an sung um ruangah a si. Anmah hrang zianghman thil ṭha tuah thei lotu, anmah an lungawinak pe thei lotu kha an rian dingah Pathian in kumkhua nunnak laksawng pek a si. Laimi Khrihfa lakah mai lungawinak fangfang a ruattu, mai lungawinak, mai ruahdan ih a nung lomi pohpoh soisel a ngamtu, ṭong ngamtu, ralṭha ṭong ngam minung tampi kan um lai. Biaknak sal ih tangmi, Satan bumnak thal sungah tangmi, mai kawhhran pawl kom lawng a duhdaw thei, mai doctrine bang aw lawng a duhdaw theitu. Leitlun ah kanmah kawhhran lawng si lo. Hi kawhhran pawl cu training kan kainak hmun a si. Ralkap training vek fang a si. Ralkap training ground vek hitawk Pathian training in peknak leitlun hmun tinah ṭhekdarh fehsuaktu ding kan si. Cumi hmunah ralkap station vekin church timi cu Pathian training ground si, leitlun pumpuluk a reach out nak dingah cimnak hmun fangfang a si. Tuihsun ah zoh ha, kan zaten ka lo sawm duhmi cu na thinlung ah ra ruat cio, na thinnatertu hrangah thla cam sak aw. Kei tla tuizing tla thla ka cam. Ka thinnatertu an um lo nain ka ruahnak ah ka tum lopi a ra langmi pohpoh thla ka camsak ṭheu. Ziang ruangah hite hi a ra lang si pei? Ka rualpi hlun tla an si thei, ka hnaṭuanpi tla an si thei, kei lamzin par ka ton dahmi tla an si thei. A ra langmi pohpoh hrangah thla ka camsak ṭheu. Most of the time ka ti thei tawk cun a khukbil cang thei le khukbil in, cunah tuihsun ah kei tla thlacam ding ka lo sawm duh. Nangmah bulpak hrangah na thinnatertu an um sile thla kan cam kio. Nan innsang hrangah thinnatertu an um sile thla kan cam kio. Hi Khrihfabu hrangah a relsiatu, hi Khrihfabu nautattu um sile thla kan camsak kio. Kan miphun hrangah, na hrinhnam hrangah lo nautattu um sile thla kan camsak kio. Kan peng, kan khua, kan ram, Laimi Chin miphun nautattu um sile thla kan camsak kio. Kan zate ka lo sawmmi si. Cun nitin te na nunnak ah, nitin te na nunnak ah, zohman keimah hrangah thil ṭha tuah thei lotu hnenah zoha thluasuah ka pek ding ti tein thaisun ke kan kar tlang kol ko sawm duh. Bawipa, tuihsun ah keimah hrangah thil ṭha zianghman i tuahsak thei lotu hnenah duhdawtnak langter ding i bawm aw. Ngaidam ṭulmi pawl ngaidamnak dingah i bawm aw. Kan nunah thla kan cam ding ko sawm duh. Pathian a laksawng lo pe ding. Pathian i lungawitertu kan si len. Cunah kan dungte tla ca tawi dik rak ngan dah. Na thuanhnu hi nan innsang na fale thuanthu, Khrihfabu kawhhran thuanthu siseh, kan miphun thuanthu hi tangka ziangzat kan ngah, degree ziangzat kan ngah timi parah hngat aw lo. Pathian lung kan awiter maw timi parah hngat aw mi si. Pathian a lungawitertu innsang pawl Pathian in ziangtik hmanah a mualphoter dah lo ding. Pathian lungawitertu hrinhnam pawl ziangtik hmanah mualpho an um dah lo ding. Pathian lungawitertu miphun pawl, Pathian lungawitertu kawhhran pawl, kom local church seh, ziangtik hmanah an cem dah lo ding. Tuini ah hmuhsuam nautat nan si men thei, mi relsiatmi nan si men thei, nan biakinn a fate men thei, nan tokham a si men thei, nan innsungsang nan hnipuan a ṭet men thei, mi hnaṭuan vek nan ṭuan ban lo men thei, hnaṭuannak mi nautat, mi huatmi, nonmi nan si men thei, sihmanhsehlaw mi lungawi nan si a ti. Tuihsun caan a kiangkap sung lakhat hrinhnam lak hmanah a nautatmi David vekin a unau pawl i nautatmi a pa hman i siangpahrang ṭuan dingah a rel tel lomi, a ruah tel lomi si. Nangmah kha cuvek i na unau hrinhnam lakah, na rualpi lakah mi rel tel lomi tla na si men thei. Anih nu kha, anih pa kha lo timi tla na si men thei. Tuihsun dinhmun ah dunglam thuanthu an lo zoh tikah mi nautatmi nan si men thei. Sihmanhsehlaw mi thluasuak nan si a ti. Nangmah lam in na tuah ding lawngte ziang a si? Na parah mitthli tlatertu, na thin natertu thlacam sak aw. Na pasal in na thin nater sile thlacam sak sinsin aw. Na nupi na thin nater sile Pathian hmai khup le thlacam sak aw. Cumi cu nehnak a si. Duhdawtnak lawng langter aw. Na ṭong tikah, na ruah tikah a hrang ṭhatnak lawng ruat aw. Na ṭong tikah a hrang ṭhatnak lawng ruat aw. Ṭong aw. Thil ṭha tuah theinak caan ṭha na thil ṭha tuah sak aw. Cumi kha kan zate ṭuanvo si. Pathian kan thuanthu laireltu cu amah Pathian si. Minung i laksawng pekmi tum hlah uhsi. Pathian in laksawng lo pe ding, mi ṭhen awla lo ṭhen ding a ti. Na thuanthu cu keimah kut sungah um phang hlah. Leitlun pumpuluk in lo do hai seh, na hrinhnam pawl lo do hai seh, na miphun pawl lo do hai seh, na company hnaṭuan ah supervisor, manager, na teacher pawl in misunderstanding nei hai seh. Ziangvek khal in grading ah seh, laksawng peknak lak kha seh le, ziangvek khan na thuanthu a thleng seh. Nothing can turn away. Zianghman na thuanthu ka kut sung retmi lo laksak thei lo. Curuangah ka hnenah na nunnak ap awla, ka lo fialmi tuah awla, Pathian in amah thu ngaitu parah lungawi si. Tuini caan ah na mitthli tlatertu hrangah thla na cam tikah a nunnak a danglam lo kha si len, thla na camsakmi hrangah danglam kha, danglam lo kha nang ah ruat nawn hlah. Pathian i ṭuanvo si. Pathian lungawinak cu na thin natertu, na mitthli tlatertu kha na kai si, a siatnak zianghman na ṭong nawn lo. Na ruahnak zianghman a siatnak na ruat nawn lo. Na duhnak a siatnak na duh nawn lo. A ṭhatnak lawng na ruat, a ṭhat lawng na duh. Na kai suakmi a ṭhatnak lawng si, thluasuah peknak a suak tikah Pathian a lungawi, Pathian in na nunnak thluasuah lo pek dingmi si. Cui thluasuahnak kha zohman lo laksak thei lo. Zohman a lo pe thei fawn lo. Leitlun nan nunnak ah nan rualpi ṭha bik pawl, nan unau duhdawt, nan unau sungkhat lala hman in na mitthli tlatertu an um ding. Kan duhdawtmi voi tampi kan riahsiattertu an si ṭheu. Nan company, nan supervisor, nan boss, nan teacher pawl hnen seh, nan rualpi ṭha pawl na mitthli tlatertu an um ding. Sihmanhsehlaw nang cun thluasuah na pek sile, thla nan camsak i a hrang thil ṭha tuah lawng na duhdawt silen, mangbangza Pathian lei le van sersiamtu in na thuanthu na kut sungah lo retsak i mangbangza thluasuah lo pe ding. Kha kan zaten ka lo sawm duh. Tuihsun ah dunglam thuanthu ruat awla, tuini caan na thinlung ah zoh halang. A min na sal suak lo kle kan ding ke, thla kan cam ka lo sawm. Kan zaten kan ding ke uh. Bawi Jesuh in cah tami cu na ral duhdawt aw ti. Na ral duhdaw awla, a lo huatu pawl parah ṭhatnak tuah aw ti. A lo camtu pawl khi thluasuah pe awla, a lo hremtu pawl hrangah thla cam aw ti. Na thuanthu ah nangmah bulpak nunnak ah a lo hmuhsuamtu, a lo nautattu, a lo rel tangsiattu, na thinnatnak tuahtu, na lungawinak siatsuahtu an um sile thlacam sak aw. Nan innsungsang parah siatnak a tuahtu, a lo rel thangsiattu um sile thlacam sak aw. Na miphun hrinhnam nautattu an um sile thlacam sak aw. Na khua le na ram, na duhdawtmi pawl parah siatnak tuahtu um thlacam sak aw. Cun na biaknak siatsuahtu an um sile thlacam sak aw. Tuihsun khalah Muslim hrangah thla kan cam ding. Extremist pawl hrangah thla kan cam ding. Christian pawl an nautat ruk kan i siatnak kha siatnak kan airul thei lo. Duhdawtnak thla kan camsak ding. Kan Laimi miphun parah siatnak a tuahtu Kawl ralkap pawl hrangah thla kan camsak ke uh. Pathian in thluasuah pe seh, Pathian in a rundamnak pe seh, Kawlram a ṭhangphawknak thlen seh, thla kan camsak ke uh. Hi kawhhran parah relsiatu thangsiatu nan hnaṭuannak, hi tu hi mi kawhhran Pathian in dinmi, a thisen leimi relsiatu um le thla camsak uh. Kan zaten Pathian hnenah mah le kan pehtlaihmi cio hrangah thla kan cam cio ke. Bawipa hnenah thla cam uhsi. Bawipa kan Pathian, tuihsun ah thla kan cam si. Keimah bulpak parah siatnak tuahtu an um si ahcun an hrangah thla ka cam. Thangsiattu le ka theih lo in seh, ka nunnak parah siatnak a duhtu le duhthusamtu, ka tlaksamnak lungawi zet ih a simtu pawl hrangah thla ka cam. Aw, ka thiam lonak le ka mualphonak pawl hi lungawi zet ih thla thu simtu a rel ṭheutu pawl hrangah thla ka cam. Thluasuah in pe hai hram aw. Ka nunnak nang ih hmannak hmuahhmuah a linglet ih siatnak thangsiat duhtu pawl hrangah thla ka cam. Bawipa, na min sunglawi in si ko seh. Kan innsungsang nupi fale pawl parah siatnak hminsiat thangsiatnak tuahtu pawl hrangah thla ka cam. Bawipa, nang in malzawn sawm hai hram aw. Hi Khrihfabu kohhran na thisen na leimi pawl hrangah siatnak tuahtu pawl hrangah thla ka cam. Bawipa, nangmah sawn cun thluasuah in pe hai hram awla an umnak kohhran ah an hnaṭuannak ah ziangkim ah thluasuah in pe hai hram thla kan cam. Kan miphun parah Bawipa, nautatnak a tuahtu Kawlram cozah pawl hrangah thla kan cam, ralkap cozah thluasuah in pe hram aw. Na duhdawt zaangfahnak thleng hram seh, ṭhangphawknak thleng hram seh Bawipa. O Kawlram ralkap hrangah, Kawlram pumpi hrangah thla kan cam si, na mit hnenah kan lo hlan si. Bawipa, tuni caan ah Muslim extremist pawl hrangah thla kan cam. Radical extremist pawl hrangah Khristian pawl minung 300 lenglo thattu le minung 500 lenglo, 600 lenglo hliamhma putu hi thlarau sia hnaṭuannak maw Jesuh Khrih min in kan phuang si Bawipa. Leitlun tinreng anti-Christianity, anti-Semitism, huatawknak thlaici tuhtu pawl hrangah thla kan cam. Bawipa, na duhdawt zaangfahnak ṭhangphawknak leitlun thleng hram seh. Pathian, kan nunnak khalah tuizing caan ah nang cun damnak in pe in. Bawipa, nangmah thu vek nitin ten nung ih kanmah hrangah thil ṭha tuah dah lotu pawl hrangah thil ṭha tuahtu le kan thinnatertu le kan riahsiatnak thlentu pawl hrangah thluasuahnak a petu, malsawmnak tipungtu si te in siter hram aw. Hi kohhran tla Bawipa, kan theih dah lomi kan hrangah thil ṭha tuah lotu, kanmah pumpak innsang miphun hrangah zianghman thil ṭha tuah dah lotu le kanmah hrangah zianghman lungawinak a thlen dah lotu miphun pawl hrangah a fehsuaktu mino ṭha ṭha, rawngbawltu ṭha, nu le pa hi tawk ihsin run in ko awla in thlah hram aw tiah thla kan cam si. Nangmah ih lawmmi, nangmah laksawng pek, nangmah lungawitertu si kan duh si Bawipa. Na thu ngai kan duh, in bawm aw, in hruai aw. Bawipa, tuni caan ah hi biakinn sungah a dingmi a lo thangṭhattu lakah thinnatnak a nei, ngaidam thei lomi nei si Bawipa, nangmah cross par a lo thattu pawl hrangah ngaidamnak Pa hnen na dilsak vekin na thlarau in run luah khat in Bawipa, hi ngaidam lomi hmuahhmuah ngaidamnak thawn run luah khat hram aw tiah thla kan cam. Thinnatu zaten thinlung run damter awla Bawipa, cuti nan thinlung in anmah parah thinnatertu an ngaidam tikah nang in damnak na pek ding timi kha run theihter aw. Bawipa Pathian, cuti an pehtlaihmi hmuahhmuah duhdawtnak bak leiba nei loin, ṭhatnak bak ruat loin, an ṭhatnak ding bak ruat loin, kan tuah theimi parah, kan ṭongkam in seh, kan tuahnak par in, kan pehtlaihmi kan parah mitthli tlatertu seh, in thangsiattu le relsiatu pawl parah, kan miphun, kan innsang, kan kohhran, kan biaknak a nautattu pawl khalah Bawipa, kanmah lam ih suakmi hmuahhmuah duhdawtnak le peknak lawng hi rah suaktu si dingin, Bawipa, thingkung cu a rah in na thei ding timi kan ṭongkam ihsin Bawipa, kan sinak cu phuangsuak hram seh. Kan pehtlaihmi innsang kan to tikah, kan rualpi pha kan to, kan hnaṭuannak khalah kan kaisuakmi cu Bawipa, kan sung ummi Pathian nangmah duhnak, nangmah hnen rami fimnak lawng le ṭhatnak lawng si hram seh. Ngaidamnak duhdawtnak khatmi nunnak thawn lam hruai hram aw. Tuihsun caan ah Bawipa, kan nunnak cu kan thuanthu cu na kut sungah um ih, leitlun mi danglamtir thei si lo, in huatu in duhdawttu pawl danglamtir thei si lo, na hmanrua men an si. Bawipa, kan thuanthu cu na kut sungah um ih, mah lam thuanthu neitu kan nunnak ah nang in lam in hruai ti kan theih lungawi ti kan sim. Taksa thinlung thlarau damnak famkim thawn tuihsun ah fale te nunnak ah hi na thu a lungtu le innpi parah inn a saktu pawl, thlisia le ruahsia sur ti khalah Bawipa, a hnin dah lomi nunnak hrampi parah a hngettu kan siter hram aw. Sunlawinak sang bik na kut ah ka lo hlan, Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. God bless you all. Kan to rih pei.